Siang mak baranang. Ngak aja. Duduak lo ndak? Beko pingsan lo ko. Iyo tu teh. Kin. Iyo. Kalau lah gadang, kalau lah banyak pitih Kin nyo ka Kin balian apo? Partamo tanah, Lupan. Lo tu? Soalnyo tanah nen makin lamo makin tinggi hargo e. Iyo, samo lo tu ameh yo. Iyo, ameh iyo lo. Ndak ado turun-turun lah. Kalau Pan bisuak, kalau banyak pitih Pan apo Pan bali? Bali jawi, Wak, bali kambiang, Wak, bali sado hewan lah. Jan nyo buek kabun sok Pan di tanah nen. Jan masuak lo kambiang Pan, jawi Pan sinan. Tu lah, kambiang nen yo. Bee, di ma nyo makan yo sumbarangnyo. Kok di talian sado abih se pitih Pan yo sado e. Kalamak dek jawi Pan jo kambiang Pan nyo, jan nyo baladang lo. Tu dimakan lo jaguangnyo di sinan eh. Yo namonyo di binatang tu ndak ado pikiran e, sumbarang ka dimakan e, inyo. Apo inyo itu dimakan e, ndak bantuak awak lah. Bapikia awak sek kalau inyo makan itu. Bisuak kalau masuak yo kabun wak, wak tokok. Cakap jadi. Manga lah Kinza daripada sinan. Ko manga baduo ka? Ko main baheboh nampak dek Pak Guru? Ko Pak Guru ah. Injak kan ado tanah, Pak Guru. Nah, Repan ado apo? Ado kandang jawi jo kambiang, Pak Guru. Di tanahnyo ado lo jaguang. Tu Repan ndak nio lo ditali dah. Tu masuak kambiang ka parak jaguang jah. Tu rusak lo jaguang jadi eh. Tu baa lai, Pak Guru. Apo kambiang jo jawi Pan nan ribuan banyak e, tu ndak mungkin lo ditali lah. Abih se pitih Pan yo. Oh, itu. Sangko Pak Guru tadi kok masalah main-main gambar-gambar, kok main kelereng, gai. Di sabana itulah. Ndak buliah sabana. Kambiang Pan, jawi Pan tu harus dikabek nah, ndak bisa ndak e tu. Kambiang jo jawi ndak ado lo aka, sumbarang dek e teh nyo makan di ma. Iyo, Kin, kan kambiang ni emang ndak ado punyo apo doh, Kin. Ndak punyo aka dah. Barang lapeh san. Tu baa lai paso, kalau masuak sinan, usia sajo elok-elok. Pokok Pak Guru, ndak bisa kambiang jo jawi Repan dah masuak, Pak Guru. Kok ndak japok lah kambiang ni nah. Yo baa teh, ndak mungkin lo diagiah tali apo nan kaduduan nan lah baribu-ribu ah. Bisa pitih Pan nah. Alah, cakak lah. Oh, gara-gara kambiang jo parak jaguang bacakak lah. Ah, ndak itu deh. Nan kini, jaguang Kinza di ma latak e? Tu kambiang Pan di ma kandang e? Itu cuman ide di masa depan kalau kami lah kayo, Pak Guru. Hah? Ndak kini dah. Iyo teh, itu teh rencana kami, Pak Guru, kalau lah kayo bisuak pas di apo, pas gadang. Pak Guru tadi heran juo, baa kok lah punyo kabun jaguang jo kambiang kalian, padahal kan kalian masih sakolah lu. Ah, iyolah Pak Guru nanti yo, nampak mah. Alah, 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 mau aja kiro baduo nyo. Sangko bacakak gara-gara gambar-gambar tu kelereng tadi. Ah, lah, Pak Guru pas sumbayang lah, sumbayang lah. Lah, siapo nyo? Apo Pak Guru tu, arepan ko Pak Guru? Masuak awak jawi samo apo e, ka itu. Nampaknyo. Tiaknyo besar bana. Nah, tu. Tadi. Iyo. Tu kok masuak, tu kalamak dek kambiang jo jawi Pan ini lah, yo, Ecen. Tu kalamak dek kambiang jo jawi Pan nyo. Bisuak kalau masuak yo kabun wak, wak tokok, ndak wak bunuah.